Bangziang zal mangin, bang zal mang na man hiam? Mai bik sing thei lo, bang lai lung na gel hiam? Sun khua sawt tut kum, bang sin thu na lel hiam? Mai mit lau pha in, bang teng na mu thei hiam? Zo lei mun tengah tuisia guasia hong luang, pipu tun zuate kamna khim zing nuai-a, laizom cin tuaite le senvon tawi mom note, kham hun si hun lo, an mual liam ta uh e. Hun sung khat a piang Zo gam Zo von tawite, gam le nam a dingin itna sisan luang e. Laizom melmate koi bang hong hang e. Lungin gel mawng e, sut mawng e. Hi zong lungnei von tawi, sentuai mom note, al bang mangpam ding ka phal lo. Tuanpu pa Khan Gui, kau bang sut kik mah le, hun sung khat a piang laizom cin le tuai teng, namdangte kawmkal ah unau belkang kitu bang, deklam tuktum zong ga laizom melma hi ta. Gam le nam a ding huihpi gialpi nuai-a, zu le hamphu in dim le tawl kia le vai, kumpi nunna bei Zo von tawi tuai laite, i biak Topa min in zahtakna kong pia hi. Hun sung khat a piang Zo gam Zo von tawite, gam le nam a dingin itna sisan luang e. Laizom melmate koi bang hong hang e. Lungin gel mawng e, sut mawng e. Hi zong lungdei von sung khat a piang Zogam Zobon tawite, gam le nam a dingin itna sisan luang e. Laizom melmate, khuai bang hong hang e. Lungin gel mawng e, sut mawng e. Hi zong lungdei van tawi, sentuai mom note. Al bang mangpang ding ka phal lo. Hello, hello. Leitung kiu li a om Zomi nu le pa, u le nau, i dam tek hiam o? Tuni-in ah a 19 veina Zogam Cialpi kipan thei kik dingin ah Topa'n hun pha hong pia ahih manin ah, hun pha hong pia Topa tungah a masa in ah lungdamna ko hang. Online media sungah i zaksa le i theihsa mah bangin ah, tu laitak pianna Zogam sungah gal le sa le lungkhamna tawh kidimin, galtai-in, patau dipkua-in, mang bangin kiom laitak hi. Ahi zongin ah tuipi galkha tung Zomite tuni-in ah Pasian in nuntakna hong kem in ah, i omna mun ciatciat ah i masuan a zom thei ding le cidam takin ah ni khat khit ni khat maban a zom thei dingin ah, lametna le upna nei hi hang. Tuni-in ah online fund zonna 19 veina a zom kik thei ding ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi. ZPCC Fundraising Committee i Facebook page ahi zongin ah, YouTube channel ahi zongin ah tuni-in ah like, comment, share le subscribe te nong bawlsak nading zong hih lai mun panin ah khatvei hong tangko phapha ung. Tua ahih manin ah dentak ciangin ah Zogam ma thupiang gal le sa vai ahi zongin ah kitangsam thu le late report zong om ding ahih manin ah, a kuamah peuh in ah cim het lo takin ah na na ngaksak ding uh leh, i kim i kiangah i lawm i gualte tungah sharing nong na bawlsak tangtang ding uh zong hih lai mun panin ah a kicial behbeh hi ni. Tu-in ah hunte a banin ah paito ni in ah, i theihsa mah bangin ah online fund zonna Zomi le Zogam a dingin ah a nitak 19 veina hi in ah, leitung kiu li a om Zomite in ah i piakkhiatna le i mapannate hangin ah nakpi takin a thang a huai in ah lawphuai mahmah hi cih hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua ahih manin i mabante zomto lai ding hang a, i piakkhiatnate zomto lai ding hi hang a, i thate sanpha tho lai ding hi hang. Tu laitakin ah Zogam sungah i mun i mual hong luah nuamin gal le sate in a ngum ci-in ah thauvui thautang tawh, bom tawh ahi zongin ah a tuamtuam hih theih bangbang, do theih bangbangin ah hong kido in ah buaina lianpi i tuah laitak ahih manin, tuni-in ah khatvei i Zogam leitang i mitkha ah luaisak kikin, i lungsimte Zogam a dingin ah khatvei ngaihsut pha kikin ah piakhia in ah, Zogam a dingin bang sem thei kei hiam, Zogam a dingin ah bang mapang thei ding ka hiam ci-in ah ngaihsunin, thungetna ahi zongin ah, sum le pai tawh piakkhiatna ahi zongin, tha le ngal tawh ahi zongin ah, tuni-in ah ma i pankhop hun mahmah ta ahih manin, tuni-in pianna Zogam leitang a it lo a ngai lo kuamah kiom lo a, tua ahih manin ah tuni-in ah nang le kei piakkhiatna, nang le kei mapanna kitangsam mahmah ahih manin ah hih lai mun panin ah fund hong kizong tawntung hi. Tua dingin ah phanzotna sungah hong kihel ciat unla, amau panpih ciat un. Nangmah mah in na piak zawh kei leh zong na lawm na gualte tungah na na ngetsak inla, huhna na ngetsak inla, tu laitaka Zogam sungah haksatna i dongtuaknate na na genpih inla, i lawm i gualte tungah zong thu le late hawmsawnin, thuman thuthak i zak theih nading ahi zongin, Zogam sungah bitna le nopna daihna hong om theih nading ahi zongin ah, na pan theihna munmunah mapang ding hi hang ci-in ah, hih lai mun panin ah hong zawn phapha ung. I omna mun ciatah Zomite Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tu laitaka hot news ahi i sanggampa Sut Khai Vai pen i langlamte, CNF te, i galte in ah statement ahi lo lo a tuamtuam hong thuah uh ahih manin ah, tua tawh kisai in ah a masa in ah tuni in ah hih vai gencianna le Kawlte pau kawmpa leng talensa sianlian puai ci dih maw khat in ah, hih vai tawh kisai a masa in ah gen ding in ah, ZPCC Fundraising Committee page panin ah ngaihsun ka hih manun ah hih vai tawh kisai leitung bup a om Zomite in ah theih ding le a kitangsam theih huai thu ahih manin, mite ngaihsutna le mite hong bawlsiat nopna le ei le ei kitelkhial in ah gal le sa kineih ding in ah mite ngimna le vaihawmnate tuni in ah siangtak le kician takin ah i telcian theih nading in ah hih lai mun panin ah a thu omzia, thu paizia hilhcian ding in ah ngaihsutna nei ka hih manun ah a masa in ah sanggampa Sut Khai Vai tawh kisai genna hong nei ding in ah hih lai-ah i zahtak i millionaire Pu Khat Thang a sam hi ni, hun pia to pah ni. Hello, hello. Lungdam hang ei, biak Pasian in ah tuni tak 19 ni ciang hong tonpih ahih manin ah Topa min phat masa hang. Leitung mun tuamtuam pan Zomi khempeuh online social media ah kibuai khengkhang in ah mataw, thu hi lo lo, lai hi lo lo, a man cih zong om lo, a man lo ci leng lah ut bang teka kiphial ngeingai na, thu kipulak ngeingai hi. A lang a lang cih bang, ka muh tuamtuamte bang ka nuih bang za in ah, ka laisai, ZPCC Fundraising Committee te in ah live kha i page pan a media strategy ci ni maw, media mahabyuha i zat pen lawhcing mahmah hi hang cih kimu thei ahih manin ah tuni takin tua i lawhcinna thu hong tangko nuam ka hi zaw hi. In hun sawtvei kong la het kei ding a, bang hang hiam cih leh tuni a zak nop mahmah ding, i zahtak mahmah zinmang nei i hih manin ah tua zong hong ci ngia, hong zasak khol nuam ing. I salphapa, i sanggam Pa Sut Khai pen i theihsa mah bangin ah Zogam le Zomi bit nadingin a nuntakna za a za kipiakhia in ah ZRA EC ah tavuan duty a sem laitak ahi hi. I theihsa mah bangin ah galkap sung lut ciangin ah innkuan, beh le phung, nu le pa, zi le ta dongin nusia in ah minam a dinga a kipumpiak salpha ahi uh hi. Tua hin duty a lut sung peuhmah thupiang lapiang khempeuh kua dang tawh kisai lo in ah ZRA EC sungah hih thu tawh kisai khempeuh mawhpuak a om ahi hi. Ahi zongin ah i theihsa mah bangin ah ZRA panin ah i galkap bute ahi zongin ah makaite in ah prisoner exchange mataw, sittongpan lele dinga vaihawm kithukim en zong, July kha 27, 1929 a kipulak Geneva Convention thukimna zui-a prisoner-te hoihtaka kem, hoi mataw, hoihtaka kikhek ding ci-in ah thukim in ah ei lam panin ah bangmah tavuan piatkuat vet lo in ah i sep ding bangin ah i makaite in, ZRA EC te in ah sem in ah na ap kik uh hi. Ahi zongin ah ei i salphapa, i sanggampa Sut Khai pen A thu a la i dotdot hangin ah ni tampi tak hong gen lo in ah, hih bangin ah kam cipcip in ah CNA le a pawlte om ciangin ah bangci peuhmah leng hih zah a i sanggampa thu a zi a ta innkuante zong hehpih patau mahmah ding ahi uh ciangin ah bangci bang lampi tawh i sanggampa thu pholhkhia thei ding, zakhia thei ding i hiam ci-in ah, lampi tuamtuam tawh i makaite in hopih hi ta leh kiza lo hi. Ahi zongin ah a beisa ni nih, ni thum lai, ni nih lai pawl in ah i gal ahi CNA lamte in ah sanggampa Sut Mung i innkuanpihte zasak in ah Sut Mung pen a bawlsia, a that khin, na tawh a si khin bangin ah na zasak uh hi. Hih thu i makaite ZRA le EC ahi zongin ah ZPCC ah tanupite, makaipite ahi zongin a zak uh ciangin hih galvai tawh kisai pen thuman thutak hi leh innkuan vai hi nawn lo mataw. Innkuan sunga kidnapping cih bang dan mawkmawk hi lo in ah minam vai, gal le sa vai a prisoner exchange bawl ding a mataw i kikamciamsa hih i sanggampa Sut Mung vai pen thu le la khat a om leh hong hilh hong gen masak ding uh pen a innkuanpihte tung hi nawn lo in amah pen ZRA EC ah duty nei laitak ahih manin ah ZRA EC ah hong zaksak ding uh ahi hi. Ei kiangah i makaite kiang zaksakna nei het lo in ah a innkuanpihte kiangah a va zaksak sese uh ciangin i makaite zong pilvang mahmah uh in ah ei lawmte in ei kiang zasak lo a innkuante kiang hih bang a zaksak se pen a kawmkal ah lungsim kawi mataw dirty politics ci ni maw, ngian ni ngian net khat om in ci ei cih thei lian uh ahih manin ah bangmah dawn theih vat om lo in hih ci bangin ki-om hi. Ahi zongin ah bang le bang le hih thu i sanggampa thu thuman thutak hong kipholhkhiat theih nadingin ah media team lam panin ah ZPCC Fundraising Committee te tawh kop in ah bang lo khat gel ni ci-in ah kikum in ah thukimna om bangin ah 14 ni live khahna panin ah kong tangko uh a in hih CNA te zaksakna Pa Sut Khai i innkuanpihte tungah a zaksakna thute a thei lo bang kipang in ah hih bang thu pen i CNA te in ah hong bawlsiatsak in ah a beisa i sanggampa kimtuang mulkimhuai tak le cikziathuai takin a bawlsak mah bangin ah hong bawlsak hi ding hi cih tua lamsang in ah kisangto bang khat in ah media panin ah sanggampa Sut Mung pen salphapan mual hong liapsan hi ci-in ah a thei lo bang kinei in ah kong tangko khia uh hi. Bang hang hiam cih leh hih bangin tangko khia leng a sawt lo in ah i langlam ahi CNA te in ah thuman thutak hong pholhkhia pelmawh ding hi cih lametna tawh a kitangko ahi hi. I lamet mah bangin ah i thangsiahna sungah hong awk lian uh in ah zan ni tuni mataw tuni zingsang lam ciangin ah kiza in ah leitung bup Zomi u le nau a kuamah tek in i bil tawh i za ding a, i mit tawh i mu ding hi. Mataw sanggampa salphapa Pa Sut Khai i video record hong khahkhia uh a maw, tua i mu hi. Tua hi in ah tu in ah Zomi khempeuh miatmian tet ti i hi ta hi maw. In ah i muh nop, i theih nop, i sanggampa hing maw si maw ci-a i theih nop thu amau imcip a hong pholhkhiat nop loh hih bangin ah social mahabyuha zang a i tangko khiat ciangin i theih nop hong kipholhkhia lian pah ahih manin ah i nasep lawhcing mahmah hi hang ci-in ah lungdamna thu a gen nuam i hi zaw hi. Tua ahih manin ah Zomi kuamah takin i thungetnate Topa in hong dawng in ah i sanggampa zong cidam, mah tawh ludamin kimu hi. Tua hi-in ah a sawt lo zing, tuni mahmah, zing mahmah ciangin ah hong khahkhiat ding uh, khut kim khe kim a hong khahkhiat ding uh pen amau CNA le a pawlte in ah mawhpuak za a nei sinsen uh hi. Hong khahkhiat kei ngeingei uh leh hih pen leitung bup Zomite i theih hi a, amau mawhpuak pen Pasian in ah amau i gitlohna bangin ah thuhilh ngeingei ding hi ci-in ah tua i kipulak phapha hi. Hih pen leitung bup i thukimna, Geneva Convention i hih prisoner-te tawh kisai a thukhun zui a ei a gamta i hi a, amau lam a gamtat ding bek a kisam ahi hi. En hi, en ap kik khin napi amau ni hi tanta kemcip cih zong hih simian sikan khempeuh amau a thu phauh khin ta hi. Tua ahih manin tu mahmah ahi zongin ah a manlang thei pen in khut kim khe kim in ah ZRA EC tung ah hong ap kik ding uh mawhpuak nei uh hi ci-in ah tuni a tangko khia i hi hi. Tua hi-in ah zanhal a kipulak khia media mahabyuha zang a i sanggampa in mual hong liapsan hi ci-a i cingia thiat hang a tua bangin ah i sanggampa hong pholhkhia uh, mah tawh amau i kep lai ahih lam hong pholhkhia pah uh ahih manin ah i nasepna hih i media mahabyuha pen lawhcing hi ci-in ah tuni in ah Zomi leitung bup a Zomi khempeuh tungah i nasepna lawhcing hi, i thungetnate, i mapankhopnate vanglian hi. Tua ahih manin ah mitmuh teci Zomi khempeuh in i sanggampa a hing lai khut kim khe kim a ZRA EC tungah hong ap ding uh CNA le a pawlte in ah mawhpuak nei uh hi cih tua tuni in ah hong tangko khia pak ka hi hi. In tua hi-in ah tuni pen i zak ding thumanpha tampite om a lungdam mahmah hi hang. Tua in, tua zah tawh i media vai nasepna lawhcinna hong pulak pak hing. Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Lungdam le kician setset mahmah ei, Pu Khat Thang, nakpi takin ah nuam hang ei. Leitung kiu li a om Zomite kitel lel mate. Kitel mate, tuni in ah ZPCC Fundraising Committee te vaihawmna ahi zongin ah, nasepnate tu-in ah i deihna om bangin ah, thu le la hong kitelkhia ta ahih manin ah, sanggampa Zogam salpha Sut Khai zong a manlangin ah hong suahtak theih nadingin ah a kuamah tekin ah thungetna zong i hel hi cih khat zong hih lai mun panin ah hong tangko ung. Hunte a banin ah paito ni in ah, tu-in ah Zogam vai ahi zongin ah latest a za nuam a thei nuam pawlkhat zong om dih manin ah tawmkhat a kihawm sawn to hi ni in ah, i theihsa mah bangin ah zan ni, tuzan ci dei hiam in ah Dampi le Muanli kikal ah kikapna nasia takin ah om. Tua khit ciangin ah Tonzang ah zong tulai tuzan sung mahmah in ah, nasia takin ah drone tawh bom hong khia in ah, kidona nasia mahmah hi cih tu mahmah in ah a muanhuai Zogam galkapte tung panin ah kiza hi. Pasian hong kepna tawh tu ciangciang a si a mang ki-om lo in ah, khat le nih pen liamna a nasia lo kituak hi cih tua khat zong kihawm sawn nuam hang. Tua bek tham lo in ah a kiconfirm zan nitak a Buanli le Dampi kikal ah, kikapna tungtang ah i galte han mawtaw nih tawh han kuang a dim in ah hong kipuato hi. Dampi ah siluang kikoih zihziah hi cih pen kiza ahih manin ah tua zong a kitheisak hi ni. Bang bai zongin ah i gengensa, i zakzaksa mah bangin ah galzawhna pen thauvui thautangte tung hi lo in ah, Galzawhna taktak Pasian tungah om hi i cih mah bangin ah tuni ciang i thungetnate, Zomite in i mapannate Topa in hong dawngin hong za-in, i galte a mi a sa tamin a vui a tang kicingin, a leng a sakolte uh kicing mahmah taleh tuni in ah a cihtak het lo hi taleng Topa in ah Zomite hong nusia het lo cih pen kidona kikapna le te ah Pasian in ah hong ompihna pen kilang toto ahih manin ah Topa tungah zong lungdam ko in ah thungetna zong phawk to lai dih hiang cih tua khat kihawm sawn nuam hang. Tua ahih manin ah tuni in ah online fund zonna nitak 19na ahi bang mah in ah a diakdiak in ah Sen gam pan bangin ah tu laitakin ah nasia mahmah in ah thangah huai mahmah in ah sum le pai hong lut ziahziah. Tua bek tham lo in ah Oman panin zong tua bang mah in ah sum le pai lamet het loh, mihing lam pan ngaihsun leng in ah mi inn tengah a tamzaw kiom hi taleh Zogam le Zomi ki-it in ah hong kipiakhia ziahziah cih khawng i muh tak ciangin ah nakpi takin ah thangah huai hi. Tua ahih manin diakdiak in ah Singapore, Malaysia te zong thangah huai mahmah, lawp huai mahmah. Bek tham lo in India ah, Malaysia ahi zongin ah Korea ah, Europe ah, Aussie ah, cih bang dan in ah i mapannate USA ah, a diakin ah Zomite khuapi Tulsa khuasung mahmah zong i member i behlap mah bangin ah cash tawh ahi zongin, Zelle tawh ahi zongin ah kibehlap ziahziah. A munmun ah, a gamgam ah Topa in ah i fund zonnate hong lawhcingsak toto ahih manin ah a beisa ah tengganan hi in ah tu in ah i upna le i lametna pen million in ah a kikhanto hi ta hi. I upna kikhanto ta ahih manin ah a sawt lo in ah i upna pen tangtung dih hi cih lametna le upna nei hi hang. Tua dih in ah Zomite kihelkim dih hi hang. I Facebook page tungah sumpiak nading Zelle number, bank account hong kikoih ahih manin ah tuate zong tha pia a i na thun tangtang dih cih zong kihanthawn nuam hang ei. Khai le, tuni in ah ZPCC Fundraising Committee in ah mipite lunggulhna le mipite voice kibildawh in ah kingaihsak den ahih manin ah mipite lunggulhna mah bangin tuni in ah Zogam le Zomi adih in ah a pilna a siamna sit het lo in ah Pasian adih le minam adih in ah tangtak hoi dengdang vet lo in ah tangtak a ding sinsen Reverend Doctor khat ngah i hih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua ahih manin amah i muakna in sam nai lo se dih, kua hiam cih pen hong gen nai lo dih se hi ve. Hi lawpsak mahmah dih, theihsak nuam mahmah dih. Tua ahih manin ah tuni a chief guest a i zat dih siapa i muahna in ah la khat ngaikhawm lai ni in ah, gam itna gam ngaihna la khat tawh siapa muak nuam i hih manin ah la khat i ngaikhawm lai dih a, zan a i gen bang mah in ah hih late pen a neite, a phuakte, a sate tungah ngetna hong kinei man lo ahih manin ah tua khat pen nong na telsiam mahmah dih uh, hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua bek tham lo in ah hih ngetna kinei kha man lo ahih manin ah copyright zong a kuamah peuh in ah hi taleh, a neite hi taleh nong bawlsak het loh nadih un ah zong a zahtakna lianpi tawh hong thum phapha ung. Gam le minam it vive, itna veina tawh a kiphuak late ahih manin ah zong hong phal mahmah le hong deihsak mahmah le hong phal mahmah dih hi cih lametna zong a na nei tawntung hi ung. A sia lamah hong laksak lo a, a hoih lamah a kilaksak thei Zomite ahih manin ah la neite, la sate tungah zong nakpi takin ah lungdam hi cih ZPCC Fundraising Committee min tawh lungdamna kiko phapha hang. Tu in ah gam ngaihna la, Zogam le Zomi adih in ah khatvei i vekpi in ah ngaikhawm lai ni. A sungah te zong bang tui te, i kina zo le zun khawm ve ni. Nong nang tan tawh kan bangkim hang i hi thei za, en sim khum in, in zo khum in, a lu in thang in hi. Zo zo zo, a In a masuan Zomite hi a gualzo ding Zo mun tawite. Singtang gam lei a sul bang i hei zong. Bangci zo lei kil bang khang ding, bangci zo gam mi bang lun ding. Lungsiat nuamsiat mi bang lungkham ve ding. A sungate Zo mun tawite in nun nuam. Zo bang i hei ding, singtang gam lei, pai nuam lo ding, Zo gam Zo lei, la a siam lo na. Pai le, lungdam ei, tuni in ah Zogam le Zomi cihna tawh la hong saksak sanggam nu tungah zong nakpi takin ah lungdam hang ei. Theihsa mah bangin ah tuni man nai lo, man nai lo, man nai lo. Bua tung tuangin i bang i tang ding hi. Minthanna le nopsakna in i Zogam lei hong luah ding a, hemna Zogam Kanaan gam hong suak ding. Yeah. Tun nu Zogam, Topa et lo ding, a sungah te, Zo mun tawite in nuam. Topa, singtang gam lei, pai nuam lo ding, Zogam Zo lei, a lei teng kim ding, Topa. Zogam ciang, tun nu Zogam, Topa et lo ding, a sungah te, Zo mun tawite in nuam. Zogam i hei, singtang gam lei, pai nuam lo ding, Zogam Zo lei, a lei teng kim ding, Topa. Zogam hong ciang hi. Khai le, lungdam hang ei. Zogam le Zomi itna ngaihna la hong saksak sanggamnu tungah zong nakpi takin ah lungdam hang ei. Mailamah Zomite adingin ah Topa'n hong zatsak semsem ta hen ci-in ah hih lai mun panin ah thupha i kipaih hi. Khai le, tuni-in ah ZPCC Fundraising Committee min tawh Zogam Fund zonna Zogam Cialpi nitak 19 veina Zomite sungah Zogam Cialpi a khat veina nidangah a om ngei peuhmah lo zan 10 le zan 9na ci mawk pen Topa'n ah hong kalsuanpih in a sem a bawlte zong gim mahmah tawl mahmah taleh gim ing tawl ing ci het loin ah a diakin ah media team te bang hi taleh zan hakin zan mengin ah a kitangsam bangbang bek tham loin ah committee member khempeuh tangmite palaite a gamgam panin ah i kipiakkhiatnate i muh ciangin ah thangah huai in lawhphuai mahmah hi. Tua bangmah in ah a piakhia mimalte tungah zong thangah huai mahmah hi. Tu-in zong sumkemte tung panin ah sayan hong lut ziahziah cih taden hong kipuak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Tuni-in ah Zogam Fund zonna ahi bangmah in ah i piakkhiat dih zong mangngilh lo dih hi hang. Nu le pa, u le nau, sanggam a kuamah peuh in ah cidam a nasep masuan zom thei a, vai ding thei peuhmah in ah i ni khat tha, i nai khat tha tawh Zogam Zolei a ding ah ma i pan tangtang ding pen a kuamah tek in ah a mangngilh lo in ah kihanthawn phapha hi hang. Tua bek tham lo in ah tuni a Facebook Live hong en kha nu le pa, u le nau kuamah peuh in ah i kigensa, i tangkosa mah bangin i page te follow in, share in ah, subscribe te kibawlsak in, tha i kipiak tangtang ding, YouTube channel zong na na velsak na ding uh, na na hawhsak na ding uh zong kitangko hi hang. Facebook le YouTube panin ah live mun nih ah a kiluain tawntung ahih manin ah tua khat zong a kuamah tek in ah i tel ding, i theih ding zong a kihawm sawnsawn hi hang. Hi in ah tuni guest dia i cial pen den in ah Reverend Doctor Ci Khin Hang in ah comment a hong ki-at to pah ziahziah mawk in ah mipite lunggulhna om bangin pilna siamna le gam le lei itna tak tawh kum tampi tak Pasian na siampi na hong sem bek tham lo in ah minam a ding ah a kitangsam bangin hoih lo puk lo in ah tangtak a hong dinpih tawntung Reverend Doctor Pau Khan Khai, muak ziahziah, khutbeng ziahziah. Tu in ah amah hun a pia to hi ni le, lungdam hang ei. Lungdam hang ei. Topa in ah Zogam ah damna hong pia ta hen. Topa Pasian in Zogam ah bitna hong pia ta hen. Topa Pasian in Zogam ah nopna hong pia ta hen. Topa Pasian in Zogam ah tawldamna hong pia ngiat ta hen. Khatvei khutbeng ziahziah phot dih ni. Khatvei khutbeng ziahziah phot dih ni. Ai le, tuni in ah nitak 10 le nitak 9-na ah kei tha pia thei ding le tha la khawm thei dingin ah kong om khak manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi, ci-a masa in ah lungdamna thu gen nuam ing in. Samuel nihna a lian 10, a neu 12 sim masa ni. Samuel nihna a lian 10, a neu 12. Kihangsak in, i mite ading le i Pasian khuapite adingin kipasalsak ni. Topa in hoih a sak bangin hong hih ta hen, a ci hi. Kihangsak in, i mite ading le i Pasian khuapite adingin kipasalsak ni. Topa in hoih a sak bangin hong hih ta hen, a ci hi. Tuni takin ah thulu khat kong vawh a, tua i thulu pen Zogam le Zomite adingin kipasalsak ni cih thu gen nuam hi. I Pasian ading, i Zogam ading, i Zomite adingin kipasalsak ding hi hang cih thu tuni in ah a gen nuam masa ing. Minam khat peuhpeuh a hat ding ciang, a khan ding ciang, a kilapsang ding ciang, a kipumkhat ding ciang, a gualzawh ding ciang, mun hoih mual hoih, thupha san ding ciangin a test lianpi khat ta om den hi. Ahi zongin tunin ute naute, Lai Siangtho sungah Noah pen tuicinpi Topan thuaksak a, tuicin khit ciangin Topan generation thak ama tungtawn piangsak pah hi. Tuni-in ah i Pasian ading, i Zogam ading le Zomite adingin kipasalsak ni cih thu tuni-in ah a gen nuam ka hi hi. Tu laitakah i tuah haksatna, tu laitakah i tuah lungkhamna, tu laitakah i tuah galtaina, tu laitakah i tuah gentheihnate pen tomno cik khat hong hi ding a, den ciangin a gualzawhna, den ciangin a nopna, den ciangin a daihna hong tung ngeingei ding hi ci-in ah a masa in ah gen nuam ing. Tua hi-in ah ute naute, tuni-in ah i gam Kawlgam 1962 kum panin ah military coup hong piangin ah, tua pan hong pai toto, hong pai toto in 2021 pan a a thakin ukna buluhna hong tun teh i vekin Kawlgam bup mitsuan in ah thu ngenin om hi hang. Tua ukna buluh pen hong pai toto, hong pai toto in ah mun le mual buluh in hong kahto in, mun le mual buluh panin tu laitakin ah identity suksiat nopna ciang dong hong tungto tawh a kibang phial khatin ah mu mawk hi hang. Tua ahih manin ah ukna buluh panin ah mun le mual buluhna hong pai-in, mun le mual buluhna panin ah i hihna identity nangawn suksiat nopna ciang dongah hong tung ahi mai mawk tam maw ci-in ah mu mawk i hih manin ah, a neu a lian, a khang a teek, a zawng a hai, a hau a pil, Zomi khempeuh in thu ngen a, kipumkhat a, thasan a hun laitak, tu laitak hi mawk lo hiam ci-in ah ka mu hi. Tua ahih manin ah kuamah muhdah ding khat zong om lo hi. Kuamah langpan ding khat zong om lo hi. Kuamah galbawl ding khat zong om lo hi. Ahi zongin i mun i mual, i inn i lo hong susia, hong buluh, i leitang i huang i bang hong luhte pen dal kul hi mawk ahih manin tu laitak i dinmun pen ei a kikem, kibangci kep ding i hi hiam, kibangci kidal ding i hi hiam cih thu tu laitakin ah thupi mahmah thu hi mawk hi ci-in ah gen nuam masa ing. Ei lamah Pasian hong pan ding i ut mahmah a, tunin ka gen nop pen ei lamah Zomite lamah Topa hong pang hen i cih tamvei mahmah hi. Tunin Zomite Topa lamah pang ni cih tua zong gen nuam hi. Topa ko lamah hong pang in i cih mah bangin Topa ko nang lamah hong pang ding hi ung i cih ding zong thupi leuleu. Gideon in gal a sim laitakin a galte, Midian galte 135000 pha in Gideon galkap 300 in zo mawk hi. Galkap khat in galkap 450 a zo hi lian hi. Kamsangpa Elijah in Carmel mualah Baal kamsang amah bekin 450 zo mawk ahih manin Pasian ompihna a ngah taktak mi khat in Pasian ompihna a ngah lo mi 450 pen a zo thei ding ahihna Topa kammal sawm khit hi. Tua ahih man ute naute, Topa nang ko lam hong pang in i cih mah bangin tuni-in ah Topa ko nang lam hong pang ding hi ung i cih naknak le gualzawhna Topa in hong piak khitsa ahi hi. Topa in gualzawhna hong piak khitsa ahi hi. Zomite a beimang ding le mun le mual tan ding le mi nuai-a sila a bokvak a lungneu khaneu a om dingin Topa in hong phal ngei lo ding hi. Pasian in i tuaksatnate a vekin thei hi. Pasian in mu hi. I khituite Topa in hong mu hi. I kan awgingte Topa in hong za hi. Tua ahih manin kuama suksiat theih ding, kuama i neu bawl mawkmawk theih dingin Zomite khitui pen Topa mai manpha hi. Mite simmawh mawkmawk dingin Topa in ama mi siangthote phal ngei lo ding hi. Phal ngei peuhmah lo ding hi. Ute naute, tuni-in ah Topa ko Zomite nang lamah pang ung ei i cih ding thupi ka sa hi. Ko lamah nang hong pang mah teh, nang lamah ko hong pang ung ei i cih nak le Topa in i pasalsak un. I Pasian khuapi a ding le i mite a ding kihangsak un, kipasalsak un. Topa in hoihsak bangin hong sem ta hen cih Topa kammal sungah om mawk hi. Tua ahih manin tuni-in ah Zogam tangvalte, singnuai gam mualah tu laitakin ah gilkial dangtak a, tu laitak a a om na om uh leh zong lau kei un, Topa no tawh om khawm hi. Topa note tungah Topa in hong ompih hi. Topa nang tawh hong om khawm hi. Gideon galkapte 300 in Midian galkapte 135000 Topa in zosak hi. Tua a zawh nadingin Topa in bangci otsak? Pasian a ding le Gideon a ding ci un ci ahih manin, Pasian khat na koih nak uh leh Gideon aw, nang a gualzo ding na hi, Topa in ci mawk hi. Tua ahih man tunin Zomite a min zong tam lo ding, zong hat lo ding, zong siam lo ding, van le na zong kicing lo ding hi. Hi ta leh i mun i hi. Kawlgam le India gam a om Zomi teng khempeuh a vekin khat zong om lo hi leh zong gamdangah gam 30 dektakah khaici in Topa in hong tuh khin ta hi. Tuate kikona khitui Topa in phawk veve ding hi. Ute naute, tua ahih manin tuni-in ah i Zogam bangci kep, i Zogam bangci dal, i Zogam Zomite koici hut ding? I hu tawh a kisap leh hun hi. I hun tawh a kisap leh hun hi. I tha tawh a kisap leh hun hi. I sum i paite zangkhia dih ni. Gamdangah a tungte in Zogam daih nading, bit nading le khantoh nadingin mi khat in dollar 100 kha khat in a pia, mi 5000 kipawl lehang kha khat in dollar 5000 hi ding a, Kawlgam sum in tu laitak bangin ah teng 10000 a val zen ding hi. Mi khat in kha khat in dollar 100, mi 5000 bekbek kipawl lehang Zogam a bit nading na tampi tak kisem zo bek hi loin a khantoh nading nangawnin tampi kisem zo lai ding hi. Tua ahih man tuni-in ute naute aw, na pa gal a tai leh nang galtai tawh kibang na hi hi. Na nu gal a tai leh nang galtai tawh kibang na hi hi. Na khua na tuite a kihalte, na inn a kihal, nang mahmah zong na pumpi a kang tawh kibang na hi ta hi. Sisan tawh kizom Zomite hi hang. Guh le tang tawh kizom Zomite hi hang. Luang le ban kipham bek hi loin ah, sabak nangawn a kikhawm thiamthiam a, a kipam, a kinusia lo Zomite hi hang. Kuamah simmawh ding om lo hi. Kuamah langbawl ding om lo hi. Kuamah galbawl ding om lo hi. Tua bangmah in kuamah lau ding zong om lo hi. Kuamah bawlsiat a mawngkom ding zong hi zenzen lo hi. Bang hang ei mite in hih zah a hong bawlsiat sawm lai zang? India gamah bang hanga ei hong kici tual, hong kineubawl? Kawlgamah bang hanga ei bang hang hong kisimmawh, hong kineubawl lai zang? A nungta Pasian a bel hi ve hang. A nungta Pasian a umte lo maw ei? Van le lei a bawl Topa neite lo maw? Bang hang ei hih banga mi suk neubawl, to neubawl dinga om lai zang ding? Zato a oxygen kithuna a nak leplep hi sam loin Topa'n hu hong kawm hi lo maw? Tua ahih man tuni-in ah i pankhop a hun hi ta hi. I kalsuan khop a hun hi ta hi. Mi gam mi lei va kek ding hi zenzen lo hi hang. Mi gam mi lei va bawlsia ding hi lo hi hang. I mun i mual, i inn sung, i bangkua sung, i huang sung, i anbelte hong kiluh ta. I lupna phekte hong kinawn-khiatsak sawm ta. Tua bang hang en tua gum lo ding, tua bang hang en tua hon lo ding, en bang hang tua dan lo mawk ding? Tua ahih man tuni-in ah dawi le kau i biak lai-in a kipumkhatte hi mai hang. I genthei cihmawh lai nidangin a kipumkhatte hi mai hang. Tun zong a kipumkhatte hi hang. Tun zong a semkhawm ding hi hang. Kuamah a kigensia thei ding om lo, a kilangbawl thei ding om lo, a kipai thei ding om lo, a kinawlkhin thei ding om lo. I sisan a kizom hi. I DNA a kibang ding hi. Tua ahih manin ute naute, tua i buai pen ukna buluh buaina level bek hi nawn loin, mun le mual buluh buaina hi in, tuate identity buluh buaina tawh hong kizom ahih manin hih thu pen thu nautang hi nawn lo. Ukna buluh ciang hileh tua pen bel thu ngetsak a gal le khit zian ding hi lel hi. Tua panin mun le mual buluh hong tungin tua pan identity buluh nang tung ahih manin ah Zomite a neu a lian i vekin khut khat khe khat tawh i banga i din khop hun hi ta hi. Tua ahih man ute naute, kei pa keng na cih leh na sisan denteh hong kiko veve ding hi. Kei lai mun a gal let ning na cih leh denteh nang tungah tua kahna awging hong tung teitei leh bangci ding na hiam? Na pa le mi khat kitawng henla na inn kongah, na vengpan na pa tawh kilai kei henla na vengpan zo mahmah leh na vengpa huh lai ding na hiam, na pa huh lo ding na hiam? Na nu mi khatin singkhuah suangtum tawh sat leh na nu beek nu aw ci-in ah pom lo ding na hiam, na nu lainat lo na hi hiam? Na naupa, na upa, mi khat in suangtum tawh deng henla a khut tawh tum leh, ka u hi, ka sanggam, ka laizom hi ci buang lo ding na hi hiam? Kaina aw, na sanggampa Abel sisan kei tungah hong kiko hi, Topa in ci buang hi lo ahi hiam, Zomite? Kaina aw, na sanggampa Abel sisan kei tungah hong kiko hi, a ci Topa in, Zomite aw, na sisan uh a kibang hi, hong ci ding ka lamen hi. Na tenna khua uh kibang kenteh. Na uk na lawp dan uh kibang kenteh. Ute naute, nainganzite i uk dan kibang lo ding. A hiang tuate pen i identity te a nawk kha hi ta hi. I mun i mualte a nawk kha hi ta hi. Esther a lian 4, a neu 14na bang ci hiam cih leh, hih bang hunin bangmah hih loin na om cip leh, Judah mite suahtak nading le noptuam nading thu mun khat pan hong piang veve ding a, ci zen ahi ve. Nang le na innkuanpihte na simang ding uh hi, a cih mah bangin ute naute, tu laitakin i Zogam, i Zolei hong kibuluh, i identity hong kisuksiat sawm laitakin bangmah hi loin na om cip leh, Zomite suahtak nading hong piang veve ding a, hi zen ahi. Topa ei lamah hong pangin hong piang veve ding hi. Mi tawm mi tam tung Topa kinga lo hi. A lungkimna koi a mi hiam cih tawh Topa kinga hi. Den ciangin kei zong pha mai ngei, Zogam phut nadingin. Zogam daih nadingin kei zong kihel mai ngei. Zogam bit nadingin kei zong kihel mai ngei. Ka thungetna, ka sum ka pai, ka tha ka ngal, ka hu, ka hun, kihel mai ngei. Zogam a khaici thuphate a ngah ding tan kilawm mai ngei, i cih tenten ngam nadingin tu-in itna tawh maipan kul hi. Itna tawh maipan kul hi. Tua ahih manin ute naute, Topa'n tuni-in ah i Zogam, i Zomite thupha hong pia ding hi. Haksatna buaina om mah inteh. Huihpi om mah veng thei hi. Tuihual om mah veng thei hi. Germany te pau kibang sinsen Germany te, nisuahna nitumna Germany, kum 28 sung makai pawlkhatte hangin kikhen zen uh a, kulhpi tawh kidal liang uh a, ahi hang hun hong paipai in kum 28 hi takteh nisuahna nitumna Germany kidalna kulhpi khempeuh a vekin ah kisusia in, a vekun Germany ci-in ah tuni dongin hong kipumkhat uh a, hat cih takin hat lel uh hi. Ute naute aw, tuni-in ah thu ngaihsun taktak ding hi maw? Thu ngaihsun taktak ding hi maw? Zomite thu i ngaihsut taktak hun ta hi maw? Utdan a mawk om thei hun hi nawn lo. Na innphual na lophual ah na zanpuan teng kitomkhia ding hi ta hi. Na upna belte hong kilakhia ding hi ta hi. Na hihna, na identity nangawn hong kisuksiat sawm hi ta hi. Thu nget ding hi ta hi. Mapan hun hi ta hi. Itna tawh i huangte limtaka dal hun hi ta hi. Mi huang mi lei-ah mi va dawngkaisak ding hi lo hi. Mi huang mi lei-ah mite khempeuh va suksiat ding, va sim ding hi lo. I huang sungah vokno vakno, uisia, gulsia, tangsia hong lut loh nadingin i dal kul hi ta hi. Na inn sungah bit kei leh gul hong lut ding hi. Zusang lut ding hi. Inn sung bit kul hi ta hi. Inn sung bit kul hi ta hi. Kua mahmah Zomite a kilangpan thei diam lo, a kimudah thei diam lo, a kigalet thei ding om lo, i vekin sisan kibang hi a. Tua ahih manin thungen theiten thu nget ding hi ta. A piakhia theiten piakkhiat ding hi ta. Mosi in mual tungah a khut lamin, Aaron le Hur ten a viatak a lenin, Joshua in gam sungah gal a do bangin, tu laitakin i tangvalte, i Zogam tangvalte in sisan naisan pia-in, khua-ul sisan, khitui, gilkial dangtakna pia-in, gam sungah i gam kem uh hi, i gam dal uh hi, i khuaitui hu uh hi. Pasian nasemte i khut lamin Topa tung thu i ngetsak ding kisam ta hi. Sum le pai neite in Aaron le Hur bangin vei lektak pan i dom ding kisam ta hi. A peng thei om lo ding hi hang. Zomi khempeuh kithat leh nang zong peng dek lo ding hi teh. Mordekai in Esther kiangah, Judah mite suahtak hih bang thu ding hi, hih bang hun bangmah hi loin na om leh maw Esther, Judah mite suahtak nading thu mun khat pan piang veve ding a, nang le na innkuanpihte na simang ding hi ci ahih manin, Zomi teng kithat leh nang zong peng tuan lo ding, kei zong peng tuan lo ding. Zomi teng gilkial leh nang zong peng lo ding, kei zong peng lo ding. Tua ahih manin tuni-in ah mainawt khawm ni, pia khawm ni, sung khawm ni, sem khawm ni. Pasian nasemte kei a kipanin thu ngen ni, khut lam ni, Mosi bangin i khutte lam to didia in, Topa, ka Zogam uh hong bitsak in, ka Zogam uh hong kepsak in, Topa aw, Zogam tangvalte na thahatsak in, a lungsim na khauhsak in, a ci na damsak in, galte khut pan na honkhia inla, bitna daihna na pia in ci-in i khut lamin thu ngetsak ni. Aaron le Hur te na vei tak pan a let bangin sum le pai neite in Topa le i gam le i leitang a ding piakhia ni. Gam sunga omte zong lungneu peuhmah kei un. Note a dinga mi a zaza a tultulin thu ngetsak hi. Na gilkial hun Topa in hong thei ding, na dangtak hun Topa in hong thei ding. Galmai samai-ah na lungkham hun Topa in hong thei hi. Topa in hong ompih ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah bangbang hi ta leh Zogam le Zomite a dingin kipasalsak ni. Topa in hoihsak bangin hong sem ding hi. Gualzawhna Topa ahi hi. Topa in malkim khempeuh, leitung bup a om Zomi khempeuh thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam e, lungdam e, lungdam e. Lungdam mahmah ei, Doctor Khai. Tuni-in ah thugennate tha kingaina, Zomite kipumkhatna i muh takteh lawphuai mahmah hi. Tulaitakin hih hun sungah mimal 1300 val hong kikhawm zen hi. Tuni-in Zomi bangzah takin ki-itin, Zogam bangzah takin a kivei cih pen kimukhia ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Tuni-in ah hih Facebook hong en kha nu le pa, u le nau a kuamah peuh, tuni-ah i siapite hong gen thute mangngilh loin ciamteh in, a thu bekin za in ah, a theih bekin thei loin ah tuni-in nang le kei mapanna tektek kisam ahih manin ah i piakkhiat ding tuni-in ah leitung kiu li a om Zomite tungah kihanthawn phapha hi hang. I sum piak nading zong i Facebook page ah kisuang den ahih manin ah sun tawh zan tawh nang i lem hun hunin ah suakta takin ah pia thei hi teh cih pen kihanthawn phapha hang. Siapa om lai ahih manin ah dotna dawnnate zong kinei to lai ding hi. Tua ahih manin ah mipite na na cim nai kei un. La zong om lai hi. Cimtak lo ding hi hang. Zogam Cialpi zan 10 le zan 9-na dong Topa in hong tonpih bek tham loin, view le comment te le follow te khang toto in ah i mapannate nasia mahmah bek tham loin, i fanzotnate zong kilawhcing toto ahih manin ah i mapannate hangin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Tulaitakin ah Zogam sungah tu mahmah in ah Tonzang camp commander pa tawh kithuza ing. Zan khuavakin drone tawh bom hong khiat uh ahih manin tu dongin ah ihmu thei lo hi ung ci-in ah Tonzang lam panin ah taden hong kipuak hi. Tua mah bangin ah Keltal ah, Buanli ah i gal i sate in ah drone mah tawh zan tawntung hong kap in ah ihmut cih peuhmah kimu kha nai loin ah, gam sungah gilkial dangtakin meki thoh khat na leng nek ding om loin, tui khamtak a dawn ding na leng kingah lo hi ci-in ah tu mahmah in ah galkap, Zogam galkapte in ah hong zasak uh hi. Ute naute khatvei tuni-in ah online ah hong en, tuni a hong kikhawm mimal kim khatvei na lungngai unla, na lungsim uh daisak unla, na mitkha tawh i Zogam leitang hong en dih in. I Zogam leitang hong lungngai kik dih in. Gal le sa nei ta kei leng zong zinghuan nitak huan di tawh a buai mahmah Zomite hi hang. Na na ngaihsun in. Galtai ta kei leng zong ka nitak huan di bang hia, ka zinghuan di bang hiam ci-in ah mi tampi tak nuntakna lungngai inla, meigong tagahte galtai sawnsawn bang ne in bang dawn di hiam cihte lungngai lecin, tunin Zogam hong kemcing di Zogam tangvalte ma i panpih loh phamawh hi. Gal tungin kial tung ta kei le zong Zogam sungah kihau nai het loin ah, meigong tagah tawm loin nuntak nadi haksa a kisa mahmah i Zogam leitang hi. Tua kawmkalah gal hong tungin, gal le sate hong tungin, galtai in, cimawh in, dongtuak in ah nek di nei loin lamet bei a om Zomi Zogam tu laitakin ah lungngai khawmin, Zogam a dingin ah mapan theih bangin ah na mapan di pen hun mahmah ta ahih manin ah piakkhiatna tawh mapang khawm di hi hang. Tuni a na piakkhiatnate man nei di a, ni khat ni takteh Zogam hong pal di a, Zogam in suahtakna hong ngah di a, Zogam in ah nopna hong ngah di ahih manin ah tuni in ah piakkhiatna thungetna tawh mapang khawm di hi hang. Topa in tuni a thugenna le vaihawmna khempeuh a za ngai hong en mimalte tungah na lungsim uh hong lawng henla, kipumkhat nopna, itna lungsim, piakkhiat nopna lungsim hong guan giat ta hen. Tu laitakin Dampi khua sungah gal kitai gai hi. Buanli khua sungah gal kitai gai hi. Cauleng ah gal kitai hi. Lalta ah gal kitai hi. Tonzang ah gal kitai hi. Tedim District sungah gal kitai, Tonzang gam sungah gal kitai. I mipi i sapite adingin ah khatvei ngaihsutna hong pia unla, panpihna sum le pai, tha le ngal tawh i panpihna kitangsam mahmah ahih lam phawk ta peuh ni. Gal le sa i neih loh hangin i nek i dawn ding a leng a kicingtak lo Zomite i hi a, tu-in gal le sa lakah numei naupang, i pitek i putekte, i nu i pate galtai a om cih pen tuni-in ah ngaihsun le hangin pankhop loh, piakkhop loh a phamawh ahih lam tuni-in ah a thakin ah kiphawk saksak hi hang. Tu-in ah i hunte a banin a zomto ni-in ah Siapa Dr. Khai tungah dotna dawnna ahi zongin ah a om bangbang hun hong makaih dingin ah Pu Khat Thang hun pia to kik ni. Lungdam zel le. Siapa, Sia Khai in ah hanthotna a sungtawng pana a phulkhia itna veina tawh hong gente pen tha ngah mahmah hi hang cih tua gen masa nuam hang. In ama muk le kamte a ut banga a mawk gin hi lo in ah, a sunga teng itna le a luangkhiasak Topa Kha Siangtho i makaihna tawh hong genkhia hi in ah, hih ama kammal tungtawn a hong luangkhia i zak thu le late in ah Zomi le Zogam thupha i tanna hong suaksak hen la, mite simmawh le mite nuainetna panin ah i suahtakna, i kipumkhatna hong hisak ta hen ci-in ah lungdam mahmahna thu Siapa tung le amah a zang Topa Kha Siangtho tungah lungdam thu pulak masa nuam hang ei. In dot ding mipi lam pan comment om le, media team pawl in ah, mipi voice, Siapa na dawn theih ding om le na zong un la. In zan ni khawng in zong na gen khin ung in ah, Sia Khai, democracy gam ahi India ah, India gam ah a beisa tawlkhat lai in ah gal le sa mah i minam sungah om in ah, tu tunga hih i gamah i buaina pen democracy vai tawh kisai nawn peuhmah lo in ah i minam, i identity hong kiluh, i leitang, i gam i lei hong kiluh na cih pen sang thei mahmah in ah i ing in ah, a zenzen in ah hih thu tu laitakin ah kilungtuak takin Zomite in mapang a i nankhop kei leh hun khat ciang democracy gam ngah in ah suahtakna gam, federal democracy state bang a ngah hi phial leng zong hih vai veng lai dingin na om a, bangci dingin suk semsem ding maw, ahih kei leh bangci ding hiam? Tua ahih manin ah nang muhna hong gen inla, tua i mapan dan ding a thupit zia nang koici muhna hiam cih tua hong dong nuam ing ei. Hoih na sak danin hong dawng dih o tua. Lungdam ei, saupi dawn ding in zong ngaihsun keng in, gam khat peuhpeuh ah tua dan buaina ahi zongin a omna i theih khat le nih om in, ei Kawlgam dinmun ah, gamdangte dinmun bel gen kei ni, i Kawlgam dinmun ah kei muhna ah democracy i ngah zongin tua i gengente i kipumkhat masiah i vailim thei lo ding. Democracy i ngah hak le zong kipumkhat hong kisam semsem ding, i ngah baih le zong kipumkhat hong kisam semsem ding. Bang hang? Democracy i ngah le mi hong kisam ding, leitang hong kisam ding, identity hong thupi semsem ding. Tua ahih manin mailamte i maban ding pen leitang mun le mual kisam ding, identity i hihna pen hong thupi semsem ding. Mi a peuhmah simmawh ni cih nai lo. Tua i gente pawlkhat ten ah midang gen, midang simmawhna dan dingah na la pahpah hi dek lo. Ka zi ka itna pen ka veng numeite ka muhdah man hi lo hi. Ka pa ka itna pen ka veng papite ka simmawh man hi lo hi. Ka tate puan ka leisakna pen ka veng naupangte ka muhdah man hi lo hi. Ka huan ka umna pen vengte huan ka simmawh man hi lo hi. Ka inn ka lamna pen ka khua ka tui ka bawlsiat man hi lo hi. Tua ahih man ei a limtakin kemin mi a zong huh thei zan i huh ding hi mawk hi. Ei a kem lo, ei a bawl lo, lam lo, ei a limtak a bit lopi a mi a tawh i buai khak le denteh ei a inn sungah a gulsia tangsiang lut ding ahih ciangah denteh i buai leuleu ding ciangin ah gam a hoih le zong kipumkhat lo phamawh, a siat le zong kipumkhat lo phamawh. Tua ahih manin ah tua pen i maban ah tua i gengente pen i kipumkhat baih le i lungdam baih, i kipumkhat hak le i lungdam hak ding hi lel. Tua pen i maban ding hi ci-in ah ken kei muhna hi zia ve. Lungdam ei. Lungdam ei le Sia Khai, nong gen behna tungtawnin ah Kawlgam bup vai i buaipih phot hi ci-a pawlkhat a awngawng ki-om in ah tua bang hi peuhmah lo in ah nambat khat i buaipih ding i inn sung vai, mataw, i mun i mual vai, eima inn sung, eima Zomi sung i kipumkhat ding le eima Zomite bit nading, i gam i minam bit nading i thupit masak ding, i kep masak ding a thupi masa ahih lam kitel takin ah ngaihsut theih dingin ah nong genkhiat manin lungdam mahmah cih tua pulak nuam ing ei. Topa in ah siapa thupha hong pia hen la, media team lam pan ahi zong hiah Pu Thawng Zam, Pu Hau Mungte dot beh ding om leh no hun hong pia ning ei. Topa in thupha hong pia zel hen aw le, nuam mahmah hang ei. Ken khat dong ning ei, Dr. Pau Khai. Nung zong bel Pu Khat Thang kiang dong khin in nang muh nang dawng lai lecin. June kha ni 8 ni 9 Dallas ah Dr. Chumawi te in ah Jubilee pi bawl dingin tua takah Zomite nih sam sese cih pen na koici muh a, tulaitak tualgal om sungin maw, hi a sap sese vai uh tawh kisai zong pai in na um hia cih khan maw, nang muhna. Kei bang a na za nai lo hi ing in ah, kong dawn theih nading bangmah thei keng. Ken a pai lam, a sap lam zong za nai lo, bangmah zong a za vet lo. In, kei bel news lam khawng zong hat khol keng in ah, kei din ah a ding lian pawl hi liling in, tuate pawl zong a na za vet lo hi ngei ci tua hi in cin. A sap le khatna ah thukhual uh sa ing, lungdam huai sa ing, lungdampi ing. Tuate a pai ding ten zong a na pai zawh le zong thupi sa ing. Ahi hang a pai zenzen uh le a gen ding le a zak dingte pen amau lungsim kician taka nawmsa ahih nak le nawngkai lo ding hi ci ngaihsun ing. Lungdam ei, Dr. Pau Khai. Tulai hih tualgal hong om sungin ah makai pawlkhat in ah galte lamah ma a panna uh pen ni khat ni tak ciangin ah amau lamah panmun khawng ngah ding kilamin ahi kha tam, ngah in na um hia cih khat hong dong leuleu ing ei le. Tuate pawl nam bel, ya, Pu Khat Thangte pawl in nang phi le kei i dante pawl bel a Pasian thu tawh kop a dawn theih nam om le nasia takin dawng ning in, tuate pawl nam lian ken, ka khuak in mi zo kei ei. Lungdam ei, tua ahih leh tu, ne, nong dawn nop le nong dawn nop loh thu nang i hoihsak dan hi in cin, tun tu tunga tualgal tungtang ah i lawmte in ah, cin i galte in ah, amau sunga ei mite mah gal maita hong zang a, ei mi teng mah hong kivatvatsak ci leng, tua tawh kizui in ah tua sunga om galkapte, ei mi amau sunga kihelte tungah bang na gen nuam a? Tua bel i pa i satkhakna sisan pen, Kaina aw, na sanggampa Abel sisan kei tung kiko hi, ci ahih manin ah, sanggam khat, laizom khat, unau khat pen bangbang hi ta leh inn sungah i kitawng zongin, inn pua ah mipi zak ah kitot ding bel Topan pha let lo hi, cih tua khat na mu ing ei, lungdam ei. Lungdam ei leh. Hong zom vo, Pu Thawng Zamte. Ai ve, lungdam ei, Dr. Khai, na na ngaksak lai inla. Tu laitakin ah Pasian hehpihna tawh Zomite kilunglut mahmah in ah i Zokam Cialpi pen tu laitakin ah i online sungah hong kikhawm 1400 val sinsen hi mawk in ah, i gen zel sam mah bangin ah Zokam Cialpi pen leitung pianzawh Zomite adingin a khatveina le a sauvei ah zong a khatveina khawng hi in ah lamen hang in ah, a zan 19 veina hi ta in, tuni ciang dong Topan hong makaih in ah, Zogam ki-it mahmah, kivei mahmah le kipumkhat nading, i khantoh nading pen kilunggulh mahmah cih kimu thei ahih manin ah, tuni hong kikhawm mipite zong a om nuam mahmah hang in ah, dentakte hun khat hong la to lai inla, tua ma in ah mipite tungah i kitheihsak sam mah bangin ah online fund zonna ahih bangmah in ah comment-te ah zong drone project khawng hong gel un, ahih kei leh cih khawng, tuamtuam zong tampi tak om in ah, hih sungah, hih fund zonna sungah nang deih thulu tawh na piaknop bangbang suak taktakin ah hong pia thei hi uh teh maw. In ken tu tunga dingin ah drone khat tavuan la ning a cite ahi zongin, a nek a dawn ding antang ip 100 ahi zongin ah, ip 10 ahi zongin, galvai ahih manin ah thauvui thautang nong leisak kon la, meigong tagahte galtaite dingin ah ken tuate hong si nuam ing ci ahi zongin, na piaknopna bangbang suak taktakin ah kipia thei hi. Na piakna thulu tawh hoih takin ah hong ko peuh leu cin, nang i deihna bangin ah hong kitangtunsak ding a, hong kipiaksak ding hi cih zong hih lai mun panin hong tangko vung. Tua bek tham loin a diakin ah Zogam sungah i mipil i misiamte le i mihaute, gam le lei a it a vei mi tampi tak zong hong kihel khin uh. Hi in Kawlgam sung i theihsa mah bangin ah, khepeite pen suak taktakin ah hong kikhah ngam lo security hangin. Tua ahih manin ah hih lai ZPCC member-te tungah suak taktakin ah hong dong thei hi uh teh. Ol takin ah, khepei tawh hi zongin ah nang i piaknop bangbangin ah kipia thei tawntung hi cih zong a diakin ah Kawlgam lamate dingin ah kitangko phapha hi hang. Hong pia sia, hong pia khia, hong piasa mi tampi tak zong om ahih manin ah hong piakhiate tungah zong nakpi takin ah lungdam hi hang cih Tua khat pulak behbeh nuam hang in. Leitung kiu li ah a gamgam a munmun ah piak nading tangmi palai kikoih dimdem. Sen gamah i tangkosa mah bangin ah Korea ah, Singapore ah, Malaysia, India ah, Thailand ah, Europe ah, Australia, America ah maw, in Canada dong ah. In tua ahih manin ah i piak nadingte hanciam in ah i piak tangtang ding zong hih lai mun panin ah kihanthawn beh hang. Tuni in ah sum le pai zong lut ziahziah cih, sumkemte lam panin ah taden za i hih manin ah nakpi takin ah lungdam hi. Tua bek tham loin ah taden zong update ci ni in ah, ahih kei leh latest tuzan hun sunga thupiang khat pen hong kipuak ahih manin ah confirm maw confirm lo pen ken zong tel keng in, ahi zongin den a i genna tawh kizui in ah, galte lam panin ah siluang mawtaw thum tawh kipuak suk cih pen khua a nawknate tung panin ah kithei ahih manin ah tua zong i thungetnate Pasian dawnna khat ci ni in ah tua khat zong a kitheisak hi ni. Hi in cin ah mailam ah i thungetnate le i mapannate zom toto ding hi hang. Hih online fund zonna zong Zogam sungah tu laitakin buaina lianpi piang ahih manin ah hong kikhawl pak lo ding kihanciam to semsem ding hi. Cih pen a kuamah peuh in ah i theihsa ahi ta zongin ah khatvei kitheisak kik phapha hi ni. Tu in ah hun la lai ni, siapan zong hun hong zang lai deih manin, Zogam le Zomi itna ngaihna la khat tuni in ah khatvei ngaikhawm kik ni ei. Theihna tungin dangta lailung zuam veng e, lungdeih sim thu sut a, kolpi vual ngai ning tawh, nuih ciam i lel lai ni, long bang tu dia lawm lo, Zogam vangin tuang nung sia mai ta hang e maw. Do lai dai bang theng la, Zogam a hong pal ciang, gua bang a hing lai teng, dawn bang tuak kimu ciang, Zotui nun khum ning zo ding, aw lungdeih teng kim nawn lo ding. Suni mual lo liam a, khua hong singin, Zogam vang a tulvual, luang le zan hial nuai a, genthei thuakin laigil, gial le sel lungzuan tawh, i Zo leigam hong pa, lun ding hai bang ngak la. Do lai dai bang theng la, Zogam a hong pal ciang, gua bang a hing lai teng, dawn bang tuak kimu ciang, Zotui nun khum ning zo ding, aw lungdeih teng kim nawn lo ding. Nim bang piang a sawl bang, theihna Zo leigam, singtang hen kol bul a, sim thu a lel lai teng, Vanlum ciangin Zolei na von lia le tangte sulkik le lo do ga dai bang nawk zel nung e. Do lai dai bang theng ma Zogam a hong val ciang kua bang a hing lai teng dawn bang tua kimu ciang Zotui nunkhum ning zo ding, aw lungdeih teng kim nawn lo ding. Tangpa do gal lai-a a va pham zongin Kawlgam vaigam a hei lai zong tui bang om a, Zolei vonten Zogam huam bang a luah nak le lungtup tui bang tung hi, cin lai lungdam ning e. Lai dai bang theng a Zogam a hong val ciang kua bang a hing lai teng dawn bang tua kimu ciang Zotui nunkhum ning zo ding, aw lungdeih teng kim nawn lo ding. Hai le, Zomi nu le pa u le nau, tuni ciang dong nasepnate, Zogam veina le lainatna tawh i mapannate, gualzawhna te i muh tohtoh manin ah Topa tungah nakpi takin ah lungdamna ko hi hang. Mihing lam pan i ki-et takteh, i galte, tha le ngalte i et tak ciangin ah thanemhuai, lauhuai phial mah taleh Zomite thungetna, thumna, taunate Topa in ah hong guaksuaksak het loin ah tuni ciang dong gualzawhna hong pia in, mapaina, thahatna hong guan a, lametna hong ngahsak toto Topa tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua ahih manin ah diakdiakin ah tu-in ah nasepna sungah hong kihel media team te hi taleh, leitung bup a kithehthang a palai hong sepsak gam tuamtuam a om tangmite palaite hi taleh, mapanpih lawm le gual Zomi a kuamah peuh tungah zong nakpi takin ah i lungdamna pulaklak bek tham loin, i late i gensam mah bangin ah hong kingen man lo ahih manin ah, tua ah zong nong na telsiam dih uh cih khat zong hih lai mun panin ah hong tangko phapha ung. Tua ahih mah bangin ah, copyright te tawh nong na hihsak het loh dih uh zong hih lai mun panin ah thumna hong nei phapha hi ung. In tua ahih manin ah nisimin ah tha kisan in ah, amah hong kipang toto dih. Zing a thai ah zong zinmang mah kinei toto ahih manin ah mailam ah zong tha hong pia to zel un. Tuni a i Facebook page zong i tangko sam mah bangin ah, share te ahi zongin ah, comment te ahi zongin ah, follow te ahi zongin ah nong na bawlsak tangtang dih uh zong hih lai mun panin ah hong ngen phapha ung ei. Khai le, tuni a i zinmangpi ahi Doctor Khai mah hun pia lai ni in ah, aman a gen nop bangbang hong gen to hen la, tua khit ciangin ah Zogam le Zomi le a diakin ah Zogam hong kem hong cing tawntung Zogam tangvalte dingin ah thungetsakna, thupha piakna ahi zongin ah ama siam bangin ah hong neih tuhsak suak ding ahih manin, tu-in ah Doctor Khai hun a pia to kik hi ni. Zahtakna tawh a sam hi pah hang. Lungdam ei le, tuni-in ah a diakin ah ZPCC Fundraising Committee te tungah nakpi takin ah lungdam. Ni 19 vilvel i gam i lei itna tawh hih banga nong vaihawm mawk uh pen America bangah gamdang khempeuh ah hun pen sum hi i cih ngeungeu bangmah in ah, hih lai-ah nai nih nai thum na tutu pen tampi tak haicia tuh na hih man un ah thupi hong sa mahmah ing, a kawm a khempeuh cih tawh zong gen nuam ing in ah. Den a ka gensa mah bangin ah i pa itna pen midangte pa muhdahna hi lo hi. I zi itna pen midangte zi muhdahna hi lo hi. I tate itna pen midangte ta simmawhna hi lo hi. I inn i lamna pen mite inn muhdahna langpanna hi lo hi. Tua ahih man ei a limtaka inn i lam kei leh, mi inn i lam pihpih leh, den ciangin guah hong zu leh mi amau inn hong giak dinga ei pen mi bikhalap nuai nangawn a zong kiom thei lo lai ding hi. Tua ahih man i inn lam hun ta hi. I puan ding sil hun ta hi. Tua ahih man ute naute, tu laitakin ah i gam i lei hun, na khat pen hun nei hi. Tu laitak a hun hi. Den ciang a hun hong om nawn lo ding. Tu tak a hun hi. Tu laitak a hun liana na i sep theih leh mi lawhcing hi ding hi hang. Mi gualzo hi ding hi hang. Mi manpha hi ding hi hang. Tua ahih manin ah leitunga mipil mahmah scientist ahi Judahte Albert Einstein in bang gen hiam cih leh, mi gualzo hih ding bek hanciam kenla, mi manpha hih ding hanciam in. Try not to become a man of success, but try to become a man of value. အောင်မြင်သူတစ်ဦး ဖြစ်ရန်ထက် တန်ဖိုးရှိသူတစ်ဦး ဖြစ်ရန် ကြိုးစားပါ cih bangin ah, Topa'n mi gualzo bek hi loin a mi manpha ngiat dingin hong koih nuam. Zomite pen Topa'n ah mi manpha ngiat dinga hong koih nuam hi cih tua zong gen nuam ing. Tua ahih manin ah i Zogam a dingin kipasalsak ni. I Zomite in kipasalsak ni. I nu i pa daih nading, bit nadingin kipasalsak ni. I khuaitui cidam nading kipasalsak ni. Ute naute, Topa'n a sepsa maban hong sem ding hi. Tua ahih man tuni in ka gen nop in ah, sanggam CNF te zong na gam vuah ciah kik un. Zogam ah hong pai toto nawn kei un. No i gam ah om lel un, na mun na mual vuah om lel un. Mi mun mi mual ah hong dak to kei un la, mi inn mi lo hong luh to se kei un. Pasian nong awi ding hi, hoihtakin om zaw un. Na maban ding uh limci zaw ding hi. I guh i tang a veka a nei Topa, hong bawl Topa in i maban khempeuh a vekin tel hi. Kiliansak lo lo ding, kigualzosak lo lo ding, kiphatsak lo lo ding. Topa hong piakna leitang na mun na mual vuah hoihtakin na om un. Mi mun mi mual nawngkaisak kei un. Zomite in no hong nawngkaisak lo hi. No hong buluh lo hi. No hong khoisuk lo hi. No zong om lel un. Na gam na lei vuah om un. Khristian hi hang. A nungta Pasian bia hi hang. Bang hang a no mi mun mi mual luh lai tang nei uh hiam? A kisap le BWA leitung bup Tuiphum kipawlna gam 130 ah tu laitakin panmun li nei ing. A kisap le leitung bup ah hong khia lai ding hi. I mun i mual tek a om ding hi lel hi. Russia try to invade Ukraine. The same time, CNF try to invade Zogam. Hong gamta nawn kei un. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian in hong awi dek lo ding hi. A nungta Pasian bia hi hang. Khristian hi hang. I mun i mual tek a om dimdiam hi. Kuamah kinawngkaisak lo ding hi hang. Tua ahih manin tuni-in ah Zomite tu laitakin na sum 100 tawh itna na lah theih leh, dente 1000 tawh na lah sang a manpha zaw hun hi ding hi. Den ciangin 10000 tawh na sep sangin tu laitakin 100 tawh na sep pen manpha zaw ding hi. Manpha zaw ding hi. Tua ahih manin ah na sum nei lo paulap ken, na pil lo paulap ken, na siam lo paulap ken. Hu a sang khempeuh, Zomi khempeuh mapang khawm ding hi hang. Thu ngen khawm ding hi hang. Mainawt khawm ding hi hang. Topa in ah eite thupha hong pia ding hi. Kuamah simmawh lo ding hi hang. Kuamah langbawl lo ding hi hang. Kuamah zong gen sese lo ding, kuamah zong lipkhap bawl lo ding. Ei a le ei a limtaka dal ding, kem ding, cing ding, um ding, daihna bitna omsak ding. Nutek patekte, zunkhum sikhum vei a keu thilthelte galtai taisak lo ding. Naupang nausuak tungte khawng a si thu kai damdam a galtaisak lo ding, kem ding. Leitung gam 30 valah Topa in hong koih ahi hi. Hong mawk puak hi lo hi. Hih bang hun ciang itna tawh pangkhawm dia Topa in eite khaici bang koih hi. Mi bawlsia dinga hong puak hi lo hi. Mi gensia dinga hong puak zong hi lo hi. Mi langbawl ding hong puak zong hi lo hi. I gam a kem ding, a bitsak ding, i Pasian min a thangsak ding, itna tawh mah pangkhawm dia Topa in hong puak hi. Tangtat hun hi nawn lo. Guam lungsim nei hun hi nawn lo. Bawng lungsim nei hun hi nawn lo. Beh lungsim bek nei hun hi nawn lo. Khua lungsim ultungsak hun hi nawn lo. Zomi, i Pasian le i Zomi a dinga tinkip hun hi ta hi. Tua ahih manin ah Topa in a mimal kim thupha hong pia hen. Sum le pai a khiat khempeuhte zong thupi hong sa ing. Topa in thupha hong pia hen. Gam sunga singnuai gammual a om Zogam galkapte, salphate thupi hong sa ing. Nuntakna hu a bei, i gam i lei hutna hangin Zogam Zomi bit nadinga nuntakna a pia veuveute zong zahtakna hong pia ing. Na tu na tate den ciangin Zogam ah thupha sangte suak ding uh hi. Khaici a kituhte po hi. Khaici a kituhte po hi. Na sihna uh manpha hi. Na gimna uh manpha hi. Tu laitaka singnuai gammual a om gilkial dangtak a gim a tawlte aw, na gimna gim manpha hi. Na tawlna tawl manpha hi. Na thuakna thuak manpha hi. Zogam ading, Zomite ading a thuak a gim kha na hi hi. Mi thupi na hi hi. Na tangthu manpha hi. Hong kimangngilh thei lo ding hi. Tua ahih manin ah ukna buluh, level 1, level 2 hong paito, mun le mual buluh, level 3, identity buluh, level 3 ciang tungto ta hi hang tua i dinmun. Ukna buluh level 1, tua panin ah mun le mual buluh level 2, identity buluh level 3 a tu laitakin Zomite i thuak laitak hi. Kei tawh kisai keng ci kei in. Kisai na hi hi. Kisai na hi hi. Ai le, thungetna khat ken i Zogam Zomite a ding le maban a ding khat hong neihsak phot ning mate. Tua tak ciang maban ya, kaite ngat nge thungetna khat nei ni. Itna tawh kidim Topa Pasian, a nungta, a hing, a vanglian kong biak kha man hampha ka kisa uh hi. Tuma kum za lai-in ka pu ka pa khang un ah ka dinmun uh tu-in tungkik nuam het lo lua ka hih manun, dawi le kau ka biak lai uh a ka dinmun uh tungkik nuam lo lua ka hih manun, tuni-in a thakin Zomite thupha hong pia ta in. Ka gam ka lei uh hong bitsak in, hong keppih in, hong hutpih in, hong huaipih in. Ka ansalte hong kepsak in. Topa aw, ka um ka belte hong kepsak in, ka lupnate hong kepsak in, ka khua ka tuite hong kepsak in, ka tuinakte hong kepsak in, ka sangte hong kepsak in, ka zatote hong kepsak in. Ka nute ka pate uh lupna tunga a om kheikheite hong kepsak in. Nausuak nupite, sithu kai damdamte hong kepsak in. Gam sunga tuni-in galte a nanga om, galmai nawkte, front line a omte hong kepsak in. Thautangte hong kipelhsak in. Gideon galkap 300 in ah Midian galkap 135000 zo in, galkap khat in galkap 450 zo a, Karmel mualah Baal kamsang 450te Elijah bekin zo in, mi khat in 450 zawh bangin, ka galte uh tam mah inteh, hat mah inteh, hi taleh Zomi galhangte, gamsung a kemte, mun le mual a kemte tungah gualzawhna ngahsak in. Tu laitak kote hong nawngkaisak CNF te zong a manlang a manlang in a mun a mual vuah a inn a lo vuah ciah ta hen. Amaute sih ding man ding zong kote in ka deih tuan kei uh hi. Amaute amau mun le mual ah ciah ta uh hen. A sun a zanin ciah mengmeng ta uh hen. Zogam leitang hong nawngkaisak ngei kei ta uh hen. CNF te a mun a mual vuah tu le tu in ihmu thei loin a sun a zanin ciah ta uh hen. Zogam sungah buaina hong nawngkaisak nawn kei ta hen. Hong luh nawn kei ta hen. Patau dipkua ling le lawngin hong omsak nawn kei ta uh hen. Topan tuni in ah sum le pai a pia innkuan malkimte zong Topan a piakna tungtawn a lamdang in ah minam thupha, gam thupha hong piaksak ta in. A vaihawm khempeuh, a naigam lam khempeuh, leitung bup gam 30 val pan a Zogam bit nading, daih nadinga thungen khempeuh thupha hong piaksak in. Thapia khempeuh thupha hong piaksak in. A vaihawm hih banga Zoom tawh thungetna piakkhiatna vaihawm makaite thupha hong piaksak in. Tua ciangin ah Topa, tuni in ah mimal kim khempeuhte tungah na thupha hong tungsak in. Topa na lamdang takin na hehpihna, na minthanna nong kilatsak ding utin Topa Jesu min suangin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam hi, Topan thupha hong pia hen aw. Lungdam mahmah ei, Doctor Khai. Genkhiatna kammalte Topan a Zomite adingin a thupha hong hisak ngiat ta hen. Tuni a i live hong en kha nu le pa, u le nau a kuamah peuh Zogam le Zomi adingin ah mapang khawm in ah thasan khawm ni. I piakkhiatnate behlap ni, i mapannate behlap ni. Kipumkhat ni. Itna tawh khat le khat ki-en ni. Tuni in ah media lam pan ahi zongin ah, committee lam pan ahi zongin ah, sepkhelh bawlkhelh amah le nong na theisiam un la, mailam ah hong hanciam tho dih hi ung. Comment, follow, share te nong na bawlsak tangtang dih uh zong mangngilh kei un. Bek tham lo in ah a munmun ah, a gamgam ah piakkhiatna kipia thei tawntung hi cih i lai mun panin hong tangko ung ei. Tuni hun le vai khempeuh tuni ciang dong hong gualzawhpih Topa tungah lungdamna ko hang. Minthanna khempeuh Topa pia ngiat hang. Zomite i omna ciat ah Topan thupha hong pia hen la, a diakin ah Kawlgam sungah, Zogam sungah galtai a cimawh a dong tuakte, numei naupang, pitek putekte, damlote Topan ah hong humbit ngiat hen la, gal le sa lakah hong kem tawntung ta hen ci-in ah Topa min tawh thupha kipaihna tuni hun le vai khempeuh tua teng tawh a hial bawl, a khak bawl hi ni. Zing ciang cidam in ah kimu kik ni. Topa thupha.